Nyob zoo kuv tsoom niam tsoom txiv, kuv tsoom me phooj ywg saum huab saum cua txhua leej txhua tus. Kuv yuav muab ib zaj me neej neeg tuaj ntawm ib tug niam ntxawm tuaj. Zaj neej neeg no hais txog nws ib tug niam ntxawm uas mus khaws ib lub qe uas poj ntxoog cuab rau tom kev tshuam rau nws tus ntxhais noj es nws tus ntxhais thiaj li tau tuag lawm. Peb mloog ua ke laug caij laug nyoog ua ke rau saum huab saum cua no. Nej siab ntuj ntev nrog kuv mloog thaum pib mus txog rau thaum xaus seb nws yuav xaus los zoo li cas. Kuv tus txiv wb sib yuav tau, wb yeej tsis muaj me nyuam li. Wb mus nrhiav tshuaj nrhiav neeb nrhiav yaig, wb nyuam qhuav muaj tib tug ntxhais ntawd xwb. Wb tus ntxhais ntawd nws twb muaj hnub nyoog kwv yees li 13 lub xyoos lawm. Thaum nws muaj li 13 lub xyoos ntawd, kuv tus niam ntxawm nws tau tuaj mus tom teb. Nws tau tuaj mus txog tom kev tshuam peb lub zos mas yog lawv muab hu ua lub zos Toj Ntxhab Quav Npua. Vim li cas lawv muab hu ua zos Toj Ntxhab Quav Npua? Cov quav npua ces ntxhab ntxhab tas zog, cov quav npua ntws los mus ua pawg xwb, ces lawv thiaj li muab hu ua zos Toj Ntxhab Quav Npua no. Thaum niam ntxawm tuaj mus teb mus txog rau tom ib tog kev tom ntug zos xwb, muaj peb txoj kev tshuam, niam ntxawm thiaj li tau pom ib lub qe qaib nyob rau ntawm plawv kev, niam ntxawm thiaj li tau muab khaws, niam ntxawm thiaj li khiav khiav rov qab nqa los rau kuv tus ntxhais. Nqa los rau kuv tus ntxhais, hais rau kuv tus ntxhais hais tias, Maiv Zuag, es kuv mus tom teb es txog tom kev tshuam es kuv pom qaib nteg tau ib lub qe no es koj muab khaws rau tub Zeb neb noj, ib chim koj muab kib rau tub Zeb neb noj. Ces thaum ntawd kuv tus txiv los kuj nyob hauv tsev thiab, kuv tus txiv cem cem kuv tus ntxhais hais tias, Tsis xav tuag los yuav ua li cas, puas paub hais tias yog qe poj ntxoog xwb es tseem yuav khaws kib noj, muab pov tseg los mas. Kuv tus ntxhais txawm tuav tuav lub qe, kuv tus txiv thiaj li los muab chua ntias txawb kiag rau nram hav pov lawm. Muab yuj pov tseg, lub no yog qe poj ntxoog xwb, leej twg kom nej khaws los noj. Thaum ntawd mas dab tsov hlob hlob tas zog, kuv tus txiv thiaj li muab yuj pov tseg, ces kuv tus ntxhais thiaj li nyob tau 20 hnub, ces kuv tus ntxhais kho kho siab tas zog, kuv tus ntxhais mas seev ub iv rau ub rau no xwb. Mus saib yaig tom cov txiv neeb uas txawj txawj saib, ces lawv hais tias yog tau poj ntxoog li puav pheej lawm, es poj ntxoog yeej yuav los coj kom tau mus xwb. Tej zaum nws yuav tsis nrog wb nyob li. Thaum mus saib tom txiv neeb txawj txawj los lawv hais li ntawd, ua rau wb ib niam txiv ntxhov siab kawg nkaus li. Wb thiaj li siab tsis fwm li, wb thiaj li rov qab mus fiv kiag ib tug txiv neeb nyob hauv peb zos uas txawj txawj ua neeb tu sab ua neeb quas dab ntawd. Wb mus fiv kiag nws ib choj, ces wb thiaj li hais kom nws pab kom tau wb tus me nyuam no. Nws thiaj li hais tias nws yeej yuav tsum quas tau xwb, nws thiaj li tau tuaj ua neeb tu sab quas. Kawg hais tias thaum peb ua neeb tu sab quas ntawd ces muab lub qe ncwm rau nram qhov rooj es yuav tua tu sab ntawd ces tsawv lub qe tau sawv tus tus lawm ces mam li tua. Kawg hais tias peb ua neeb txog tog es tu sab ntawd muab lub qe ncwm es tuav lawm, nws tuaj es tuav lawm ces peb rho neev tua. Kawg tus xib xub mus ntsia kiag hauv nruab nrab es dhau plaws sab tod lub qe yeej tsis tawg li, lub qe tseem nyob tuav khov kho li qub. Kawg hais tias tus txiv neeb ntawd ces nws yeej nyoo lawm, nws hais tias nws yeej tsis tau, nws quas dab los laus li ntawd, yeej tsis tau muaj ib tug dab yuav heev npaum li ntawd li. Thaum nws hais li ntawd tag ces nws nqis neeb los nws hais tias yeej tsis muaj ib tug dab uas yuav heev npaum ntawd thiab. Tsis tas li ntawd los tus dab poj ntxoog ntawd yeej hais tias tau puav pheej khov lawm, nws yeej yuav coj kom tau mus xwb mas thiaj li tag. Ua ua kuv tus ntxhais sawv sawv tau 10, 20 tawm hnub ntxiv ces Tshuav li tsib rau hnub ces txwm ib hlis ces kuv tus ntxhais kho kho siab, kuv tus ntxhais ces pw los quaj li quaj xwb hais tias, wb ib niam txiv nug hais tias me ntxhais koj ua li cas koj yuav quaj li quaj xwb. Wb tus ntxhais teb wb hais tias, niam thiab txiv, tsis paub li os, xyov kuv yuav nrog neb nyob txog thaum twg, kuv mas kho siab dhau li lawm. Wb hlub hlub wb tus ntxhais, wb lub ncauj tsis hais los wb lub siab yeej xav twj ywm hais tias zaum no ces ntshe wb tus ntxhais nws yeej yuav ncaim wb mus xwb. Nyob nyob muaj kuv tus ntxhais nws yeej hais lus tu lus nrho li lawm, nws nyob nyob muaj ib hnub ces nws hais rau kuv hais tias, niam, kuv twb mus nrog koj cog tau ib daim kab tsib thiab ib thaj pob kws, koj nyob ces yog kuv mus lawm ces koj tsis txhob nco nco kuv, koj tsis txhob quaj quaj, koj mus txog tom tej teb pob kws pom kuv tej me neev tes neev taw los koj tsis txhob quaj quaj niam. Es yog ib hnub twg kuv tsis muaj kuv lawm no ces koj mus dam kab tsib noj thiab koj mus tom teb pob kws koj tsis txhob quaj quaj nawb. Thaum kuv tus ntxhais hais li ntawd rau kuv tag, kuv hlub hlub kuv tus ntxhais mas kuv ntsia tsis taus kuv tus ntxhais li, kuv thiaj li khawm nkaus kuv tus me ntxhais puag kiag, kuv thiaj tias me ntxhais, koj tsis txhob hais li koj, koj txiv wb yeej yuav kho kom tau koj xwb, es yeej tsis pub koj hais tej lus koj li os. Kuv tus ntxhais thiaj li teb kuv hais tias niam, tej zaum kuv txiv neb yuav kho tsis tau kuv los kuv kho kho siab tas zog li, es kuv yeej tsis paub hais tias kuv yuav mus hnub twg, es kuv muab lus hais tu lus nrho rau koj, koj mus txog tom teb los koj pom kuv tej neev taw tod los koj tsis txhob quaj quaj na. Es yog hnub twg tsis muaj kuv lawm no ces koj mus dam kab tsib noj thiab mus tom teb pob kws es koj tsis txhob quaj quaj niam. Thaum kuv tus ntxhais nws hais li ntawd tag rau kuv, ua rau kuv tu tu siab, kuv xav twj ywm rau hauv siab hais tias wb twb tsis muaj me nyuam li, es wb kho kho wb nyuam qhuav muaj tib tug ntxhais ntawd xwb, ua li cas tseem yuav ua li no lawm thiab. Lub ncauj tsis hais los lub siab xav twj ywm, tu siab twj ywm rau hauv siab. Thaum kuv tus ntxhais tau kiag ib hlis txwm nkaus, nws kho kho siab tau ib lub hlis txwm nkaus kiag xwb, hnub ntawd xwb ces nws pw txog ib tag hmo, ua li cas nws quaj quaj tas zog. Wb hais rau nws hais tias me ntxhais, ua li cas hmo no koj yuav quaj luaj li, yog muaj dab tsi os, mob koj qhov twg? Nws thiaj li teb wb ib niam txiv tias niam thiab txiv, tsis mob kuv qhov twg, tab sis mas zoo nkaus kuv kho kho siab tas zog es kuv lub siab ywj fab ywj fw lawm xwb, xyov kuv yuav ua li cas nrog kuv txiv neb nyob tau pes tsawg hnub ntxiv os. Ua li cas ib chim qaib qua ntsuag qees thaum uas yuav kaj ntug xwb cas kuv tus ntxhais luag rhawv rhe ob peb suab. Ua li cas wb ib niam txiv sawv los mus txog, wb hais rau wb tus me ntxhais hais tias me ntxhais, koj ua li cas os? Nws thaum ntawd ces nws yeej feeb tsis meej li lawm, ntshe thaum ntawd luag twb los coj nws mus lawm, nws luag rhawv rhe ob peb suab. Nws luag rhawv rhe ob peb suab, wb tsa tsa nws diaj diaj nws los nws yeej tsis hnov, nws luag nws tas zaj tas zog. Ib nyuag chim zoj xwb ces nws yeej nti fab fo lawm. Ces nws nti fab fo li tib nyuag chim xwb ces ua li cas nws siav tu nrho lawm. Ua rau wb niam txiv tu tu siab, wb quaj quaj tas zaj tas zog. Wb ua li cas los tsis muaj me nyuam, wb thiaj li tau mus rau puag tim lawv ib lub zos, nrug deb peb lub zos ntawd deb, peb mus ib tav su mas thiaj txog. Wb mus txog rau tim lawv lub zos roob ntseg ntawd, wb thiaj li mus thov ib tug txiv neeb, mus fiv ib tug txiv neeb tid kho kho, kuv thiaj li muaj ib tug me tub. Thaum kuv muaj ib tug me tub ntawd lawm los kuv lub siab yeej tsis kaj, kuv yeej tseem nco rawv kuv tus me ntxhais mas kuv quaj quaj seev seev nws tas li. Nws daim kab tsib ces kuv tseg tau ib xyoos, kuv mus xov nws cov me neev taw yeej tsis pub tsuj li. Kuv mus niaj hnub mus ntsia nws cov neev taw thiab ntsia nws tu kuv cov kab tsib ntawd xwb, ua rau kuv yeej tsis mus dam noj li. Tau ob lub xyoos cov kab tsib mam tuag tag lawm. Ua rau kuv nco nco nws, kuv mus txog daim teb kab tsib thaum twg los kuv yeej seev hlo suab quaj hu txog kuv tus me ntxhais xwb. Thaum kuv quaj quaj hu hu kuv tus me ntxhais, nws thiaj li los ua npau suav rau kuv hais tias, Niam, koj tsis txhob quaj quaj kuv los, twb tsis yog kuv tuag es kuv mus ua neej lawm xwb. Ob peb hnub kuv mus rau rau siab khwv es kuv ua neej zoo lawm, kuv mam li los coj koj mus saib kuv os. Thaum kuv tus ntxhais nws los ua npau suav li ntawd rau kuv tag, kuv thiaj li, o yog, thaum ntawd ces kuv yeej tsis muaj ib lub zog, nws tias nws yuav los coj kuv no ces kuv qaug qaug zog tas zog ces peb niam pog thiab txiv yawg nkawd mas nkawd txawj txawj ua neeb thiab os. Nkawd mas nkawd txawj txawj ua neeb tas zog li thiab ces nkawd thiaj li ua ib thaj neeb mus saib kuv ces lawv hais tias, niam pog thiab txiv yawg nkawd txawm hais tias yog kuv quaj quaj seev seev kuv tus ntxhais, kuv tus ntxhais los saib kuv xwb, thiab nws los coj kuv mus saib nws vaj nws tsev thiaj li ua rau kuv mob. Niam pog thiab txiv yawg nkawd rau rau siab los mus ua neeb quas thiab ua neeb saib ua neeb kho kuv. Thaum nkawd los mus ua neeb quas quas tu tu sab kho tau kuv, ces kuv thiaj li zoo los lawm. Sim me neej no, yus tus me nyuam tuag kiag dua rhe ntawm yus xub ntiag mus mas yus nco ntsoov nws lub suab luag, nco ntsoov nws tej neev tes neev taw uas nws nrog yus ua qav ua num. Sim me neej no, dua rhe yus me nplooj siab mus lawm mas tu siab tshaj plaws li os. Lawv, kuv zaj me neej neeg ces los xaus li no xwb es peb mam li sib ntsib dua lwm zaus.